para si atropella y lo repara, está haciendo un disparate. Todos gritan y aceleran, y parece que comieron fusilos en el mate. Es un siglo de aspirinas, surmenales y de loco. Y a los que no están piantados se ve que les falta poco. Si tenés muchos problemas y buscar la solución, no te aflijas, anda bien que es porque bien te dan razón. Tranquilo viejo, tranquilo, y al final primero vos. Tranquilo y a no agitarse, que es peligroso desesperarse, la vida es